Komandu F-FDTL hahú haruka membru sira ba tuir formasaun kona-ba médiku militár iha rai-liur. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, Komandu F-FDTL hahú haruka ona membru militár ne'ebé espesífiku ba médiku atu ba tuir formasaun iha nasaun sira ne'ebé halo ona kooperasaun ho governu Timor-Leste. Objetivu husi formasaun ne'e atu prepara membru F-FDTL hodi hala'o servisu iha ospitál militár ne'ebé sei harii husi governu Xina iha Timor-Leste. Sira mós agora komprometidu para atu halo tan be ospitál militár ba ita, buat sira-ne'e hotu be ita tenke kontinua aproxima malu nafatin. Rai ne'e agora ministru mak hateten libertadu ona be atu halo iha kotuk daudauk ne'e, halo uma iha rai kotuk ne'e, ami sira-ne'e duni sai hotu, ami bá hotu fali iha be. Nasa, ya, Bedoku, mas agora foin ita dudu tun sana ho infraestrutura seidauk halo, bainhira halo ne'e ami, ne'e hela hotu ba Ministériu Defeza. Médiku militár agora ita iha faze ba formasaun. Ita agora espesialidade sira-ne'e agora na'in hira mak iha Kuba ne'ebá mai, ita atu haruka tan 21 bá tan Xina, ita-nian balu bá tan Indonézia, balu tan bá fatin ne'ebé ke país kooperante sira ita fó para la'ós médiku de'it, mas enfermeiru sira, sira be servisu be farmásia ka, sira-ne'e hotu, laboratóriu sira, ita prepara para kuandu bainhira halo karik, ita preenxe estrutura sira-ne'e de'it. Ne'e tudu depende desizaun polítika. Hotu ita adaptasaun, implementasaun bele haree, ita em prinsípiu halo ba be militár sira, ho veteranu sira, depois ho ba nasa be, ho polísia sira karik, depois ba ho komunidade, komunidade porque agora forsa sira-ne'e mai husi komunidade, depois ita-nia CIMIC, maka prioridade iha ita-nia misaun be nasa, jenérika be Forsas Armadas, ya, nusá maka agora ó bá halo de'it ba ó. Antes ne'e, Embaixadora Xina iha Timor-Leste hateten, governu Xina aprova ona konstrusaun ospitál militár andár ualu iha Fatuhada, no iha tempu badak sei loke tenderizasaun ba kompañia internasionál sira atu hahú konstrusaun ne'e. João Carlos, GMN.